Azul fell-akent, azul fell-awen. Widak i la ɣ-d-yettwalin akka, ansuf yes-wen. Ass-agi ad awen-d-awiɣ yiwen seg yinzan n teqbaylit i d-iǧǧa umussnaw Lḥaǧ Lmextar At Ssayed si taddart n Tirwal. Di zzman-is, yiwwas akken yeffeɣ, iruḥ ad d-iqḍu kan yiwet n temsalt, iruḥ ad yefru yiwet n temsalt deg yiwet n taddart. Ihi, iɛeṭṭel-n deg yiḍ, ur d-ikcim ara zik, xaṭer tamsalt yawṣen aṭas, aṭas, ur tt-id-yefri ara. Ikcem-d, iwweḍ-d, tqubel-it-id yelli-s. Netta si leɛwayed-is, ma yella yefra tamsalt, anda akken i tt-yefra i itett imensi. Ass-nni, ma ur tefra ara, ur d-yečči ara. Tenṭeq-d ɣur-s yelli-s, tenna-yas: "A baba, ma k-d-awiɣ cwiṭ n seksu, ma ad teččeḍ imensi?" Yenna-yas: "A yelli, awi-t-id." Yelli-s tefhem belli ur d-yefri ara tamsalt. Tewwi-yas-d seksu, tessers-as-t-id, yečča-t. Mi yekfa, tsuma-t-id, teqqim-d akka ɣur-s. Tenna-yas: "A baba, ass-agi bɣiɣ ad k-seqsiɣ, ad iyi-temleḍ amek i la tferruḍ timsal." Yenna-yas: "D ayen isehlen a yelli. Ma yella sin lɛibad lhan akka, am bḥal Musenṭin, widak akk i k-id-isellen, ferrun timsal iman-nsen, ur ḥwaǧen ara ad ruḥen ɣur baba-m, parce que lhan i sin yid-sen, donc ur ḥwaǧen ara baba-m." Yenna-yas: "A baba, ma yella yiwen yelha, yiwen diri-t." Yenna-yas: "A yexti, ma yella yiwen yelha, yiwen diri-t, ad ruḥeɣ ɣer win akken yelhan, ad aẓeɣ deg win akken yelhan, ad as-kkseɣ cwiṭ, netta ur s-ittḥanfu ara, d cwiṭ, win yelhan ur ittḥanfu ara cwiṭ. Ad as-t-fkeɣ, ad fkeɣ i win akken n diri, netta ad t-iwali d aṭas." Yenna-yas: "Dɣa ad frun timsal." Yenna-yas: "A baba, ma diri-ten i sin?" Yenna-yas: "D ayen i yeǧǧan baba mebla imensi." Tanemmirt-nwen.